Hake jotana na hambai hingke seng tini taisa video nalanyai tini je video hingke seng thanai video phano ka boiler tok ba poultry rimani bwsarok no tabuk khoroknw rok nuknai bwsa kotor wngjak hingke norog o channel o nai tongdi kwbangma tok rimani rima rok video kwbangma nuknai hingke norog nuktongo abo khe tok kotor o bo prai 2 kg 1 kg aso rok kajak jotono tok rok tabuk hingke tok rina rok tui nai rok sengna muchungkhe comment khaijai o video o nongno jotono saono tam khainang tei bongni ruk hai borok tam bumtwui rok charnang chong saimanne kaham khe norog nuktono tok hingke tola je kuphur khe rwjak rok hingkhe abo wngkhe mai kubuk rok rwo hingke abo khoroknwrok nok nuktongna tok nok jali rwui nai kinar hingke tarpaulin rok rijak hingke yang norok khakchao nukgwi tongna kuphur wngjak kuphur hingkhe chwndui bai lepajak tok phalbai piik hingkhe chwndui bai lepai khidi hingke ruk rok yongso kuksa rok thui thangbai o hambai nai toni.